Nyob zoo, ntawm no kuv yuav los tham txog ib zaj neej neeg uas muaj ib tug viv ncaus nws kom kuv pab tham nws zaj neej neeg rau peb sawv daws tau mloog. Vim yog hais tias nws tau plam tus neeg uas nws hlub tshaj plaws nyob rau hauv nws lub neej lawm, nws tu siab heev nws thiaj li tau kom kuv tham rau peb sawv daws mloog. Tus viv ncaus ntawd nws muaj lub npe hu hais tias Kab Npauj, ho nws tus hluas nraug lub npe hu tias Tub Ntxawg. Tub Ntxawg thiab Kab Npauj nkawd nyob koom ib lub zos. Lub zos ntawd lub npe hu hais tias lub zos Phav Kheb nyob rau Mees Noov Hem. Nkawd tau kawm ntawv ua ke nyob rau hauv ib lub tsev kawm. Tiam sis mas lub sij hawm ntawd Tub Ntxawg kawm nyob rau mos rau, ho Kab Npauj kawm nyob rau mos xam, ces nkawd yeej tsis tau sib paub li. Tab sis mas muaj ib hnub Kab Npauj thiab Kab Npauj niam nkawd tav ib pab nyuj taug kev, ces Tub Ntxawg thiab Tub Ntxawg cov muj lawv nyob ntawm ntug kev, Tub Ntxawg pom Kab Npauj tav nyuj los mus dhau. Tub Ntxawg thiaj li hais rau Tub Ntxawg cov phooj ywg ntawd hais tias, Hwb, cov phooj ywg, ua cas tus hluas nkauj ntawd nyob qhov twg kuv tsis tau pom li? Es koj puas paub nws? No ces tab tom muaj ib tug uas nrog Kab Npauj lawv kawm ntawv ua ke, nws thiaj hais tias, Nrog peb kawm ntawv ua ke kuv paub nws kawg os, nws twb nyob ntawm peb lub zos no xwb thiab os. No ces Tub Ntxawg thiaj tias, Yog ntawd ces tag kis koj mus thov nws tus lej xov tooj rau kuv nawb. No ces tus ntawd kuj teb hais tias, Aw, ua li os. No ces tag ntawd ces kuj tag mus lawm thiab, ces Kab Npauj nkawd tuaj mus kawm ntawv. Tub Ntxawg kuj tseem tsis tau hu xov tooj, kuj tseem tsis tau es yuav npaj hais tias yuav tham li thiab. Ces muaj ib hnub Kab Npauj lawv ho mus kawm phwj, lawv kawm rau yav tsaus ntuj uas yog 6 moos txog 7 moos ntawd. Ces Kab Npauj lawv tuaj mus txog tim hoo hiab ces tseem tsis tau kawm ntawv, Kab Npauj nkawd tseem mus ua si ntawm lub dwj npas, ces phob dis tias Tub Ntxawg tuaj ua si thiab. Tub Ntxawg pom Kab Npauj, rov ua rau Tub Ntxawg nyiam Kab Npauj heev heev. Tub Ntxawg thiaj li hais rau Tub Ntxawg tus kwv hais tias kom tus kwv mus nqa Kab Npauj tus lej xov tooj los rau Tub Ntxawg dua. Hnub tom qab mus kawm ntawv ces tus kwv ntawd thiaj mus nqa los rau Tub Ntxawg. Tub Ntxawg thiaj li hu mus rau Kab Npauj, nrog Kab Npauj tham, ua rau Tub Ntxawg kuj muaj siab, Kab Npauj los kuj muaj siab rau Tub Ntxawg thiab, nkawd kuj sib nyiam, nkawd kuj sib tham ua ntu zus los mus, ua rau nkawd muaj kev sib hlub thiab sib pab ua ntu zus los mus rau ib lub xyoo txwm nkaus. Kab Npauj kuj nce mus rau xyoo mos plaub, ho Tub Ntxawg nce mus rau xyoo mos xya lawm. Kab Npauj kuj tsis paub hais tias yog Tub Ntxawg dhuav Kab Npauj lawm los yog hais tias Tub Ntxawg nyuaj siab txog qhov tias Tub Ntxawg kawm yuav tag lawm. Tub Ntxawg cia li pib tham hluas nkauj los mus ua yam uas tsis ntshai Kab Npauj tu siab li. Tub Ntxawg mus ua si ncaws npas los yog hais tias mus ntsib tej phooj ywg, qhov kev deb los yeej tsis qhia rau Kab Npauj paub li lawm, ua rau Kab Npauj kuj hnov tau hais tias ua cas txawv ua luaj li lawm. Kab Npauj thiaj li nug Tub Ntxawg hais tias, Tub Ntxawg, yog vim li cas ua cas ntu no koj yuav txawv ua luaj li lawm os? Tub Ntxawg hais rau Kab Npauj hais tias, Twb tsis tau txawv ne, twb zoo li qub xwb, txawv li cas mas? No Kab Npauj kuj ua twj ywm lawm thiab, vim rau qhov hais tias Kab Npauj hlub Tub Ntxawg heev, Kab Npauj tsis xav kom nkawd muaj lus sib cav sib ceg, Kab Npauj thiaj li ua twj ywm vim rau qhov hais tias Kab Npauj tsis tau paub qhov tseeb, Kab Npauj thiaj li yuav tau maj mam soj qab taug lw saib seb nws yuav zoo li cas. Muaj ib hnub Kab Npauj mam paub qhov tseeb hais tias Tub Ntxawg twb muaj ib tug hluas nkauj uas zoo tshaj plaws zais rau hauv Tub Ntxawg lub siab uas Tub Ntxawg tsis qhia Kab Npauj los ntev. Kab Npauj tsuas yog raug Tub Ntxawg dag xwb. Txoj kev hlub uas zoo zoo yav tag dhau los tsuas yog Tub Ntxawg dag Kab Npauj nkaus xwb. Kab Npaub chim siab heev, Kab Npaub xav hais tias Kab Npaub yuav sau nra mus nrog tub ntxawg nyob vim rau qhov hais tias nkawd yeej muaj kev sib hlub xws li yog niam txiv los ib ntus lawm, ua rau Kab Npaub tu siab chim siab heev li. Tab sis ua tsis tau li siab xav, vim lub sij hawm ntawd tub ntxawg cia li mus yuav poj niam lawm, ua rau Kab Npaub chim siab quaj quaj, Kab Npaub thiaj li muab los rau kuv tham rau peb sawv daws tau mloog hais tias kom peb tsis txhob ntseeg txiv neej lub siab yooj yim, vim rau qhov txiv neej muaj qee leej lawv kuj hlub tiag, tiam sis muaj qee leej lawv tsuas yog dag ntxias yus nkaus xwb. Thov peb tsoom viv ncaus yuav hlub nrog tus twg los thov ua zoo saib seb lawv puas hlub yus tiag thiab mam li hlub nrog, vim rau qhov hais tias txiv neej lub siab yus tsis paub txog sab hauv. Tsuas pom sab nraum no xwb, lawv hais tias hlub yus tiag tiag thiab hais lus zoo zoo rau yus xwb ces yus nim zoo zoo siab lawm, vim rau qhov peb poj niam siab muag muag, tos tsis nyoo txiv neej los hais ib lo lus mos ntxias peb xwb peb yeej zoo zoo siab lawm. Thaum kawg no kuv thov ua tsaug ntau rau tus viv ncaus zaj neej neeg ntawm no thiab kuv thov ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus uas los mloog kuv zaj neej neeg no, txawm tias hais tsis zoo los thov zam lub txim ntau ntau thiab nawb. Peb mam sib ntsib dua lwm zaj os. Nyob zoo nej sawv daws nawb.